بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على رسوله وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفع بما علمتنا وزدنا اللهم علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. Вай дӀадахана долчу рузбан дийнахь ламаз мегаш хиларна бахьанаш дийцира-кх вай. Ламаз чувалале хьалха долуш долу условия олу цунах оьрсаша, бехкамаш дийцира-кх вай. Уьш пхиъ багарбира вай. ТӀаккха цхьацца бес-бесара жайнашкахь бес-бесара дагарду аша, ну, коьрта пхиъ бу-кх. ТӀаккха ламаз хан хилий хаар, юха къилбан тӀе вирзина хилар, ламаз хан хилий хаа дезаш дара цунна, тӀаккха билггал хуьлийла цунна я моьттуш хуьлийла цунна, моьттина а ламаз хан хилий хӀета а, и хаар дара цунна, моьттина а дуй. Юха тӀаккха ламаз керахь долуш хилар, дӀахӀуттуш волу меттиг а, бедар а, шен дегӀ а нажасаташах цӀена хилар бохуш, и бехкамаш дийцира вай. Тахана ламаз арканаш чу, ламаз шен меженаш чу довла вай. Ламаз меженаш вицира вай тахана. Ламаз меженаш уьш 13 ю. Ламаз меженаш 13 ю. Церах цхьаъ эшехь, ламаз мегаш хир доцуш, ламаз нийса хир доцуш. ТӀаккха уьш кхочуш йичи бен, ламаз мегаш ца хуьлуш, ламаз нийса ца хуьлуш. ХӀора ламаз деш верг, хӀора ламаз Ӏамош верг, эцу белхаш тӀе тидам бахийта безаш, хӀунда аьлча вай ма-аллара, юх-юха а дийцина вай иза, ламаз коьрта болх хилар а, ламазо динехь йоккха чӀагӀалла, йоккха меттиг дӀалоцуш хилар а, ламаз дин бӀогӀам хилар а, тӀаккха и бух бу-кх иза. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, шен хьадисехь ма-аллара, и дика хилахь, ламаз дика хилахь, кхин йолу Ӏамалш дика хир ю, ламаз дика ца хилахь, кхин йолу Ӏамалш дика хир яц аьлла. Ламаз мегаш хилахь, кхин йолу Ӏамалш мегаш хир йолуш, и мегаш ца хилахь, кхин йолу Ӏамалш мегаш хир йоцуш. Хьалха хоттур ду аьлла-кх ламаз Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. ХӀинца уггар хьалха рукн бохуш дерг оцу ша меже ю иза. Оцу ламаз чохь йолу меже ю иза. Важа шуруташ, важа ламазан бехкамаш, ламазан арахьа долу белхаш дара уьш. ХӀорш ламазан чохь долу белхаш ду, хӀорш ламаз меженаш ю хӀорш, ламаз дакъош ду хӀорш, меженаш ю хӀорш. Уггар хьалха ният хила дезаш ду. Ният хила дезаш ду. ТӀаккха и ният бохуш долу хӀума муха хила деза, и ниятаца хӀун, ният бохуш долу лаьаш дерг хӀун ду, цуьнан бехкамаш муха бу, ша ният ахь беш болу болх бара, цуьнца хӀоьттина хила беза. Хьалха ният дина, цул тӀаьхьа юккъе хаа ялийтина, дӀа а хӀоьттина, ша беш болу болх ца беш. Масалан, ламаз хьо дан волучу хенахь дӀахӀоттарца цхьаьна ахь ният дар дуй, эццахь ша беш бу, еш йолу действие яра оьрсийн маттахь аьлча, беш болу балхаца цхьаьна хӀоьттина хила дезаш ду и ният. Юха оцу ниятехь кхин хӀун ду коьрта дерг? Ша еш йолу и Ӏамал, и фард далахь, фард билгалдаккха деза цо. ТӀаккха ша деш долу ламаз билгалдаккха а деза цо. Делкъа хуьлийла я малхбуза хуьлийла, иза билгалдаккхар тӀехь ду цунна. Фард а билгалдоккхур ду цо суннатех и хьакъастош. Ша деш долу ламаз, хенашкахь долу, хенашца долу ламаз дара, иза билгалдоккхур ду цо, делкъа, малхбуза хен, малхбуза а, масала. Иза билгалдаккха деза цо. Юха и ният ша дега болх бу иза. Ният муха хила дезаш ду иза? Муха? Ша дега болх бу иза. Даг чохь хила дезаш долу болх бу иза. Амма маттехьара гучудаккхар дарий, иза вай мазхӀабехь болу Ӏелам нах а, иштта кхечу мазхӀабехь болу баккхий Ӏелам нах цхьаьна даган гӀо до бах цо, мела болуш ду и маттаца ният дар боху. ХӀунда аьлча имам Нававис муха боху, Дала къинхетам бойла цунах, ахь маттаца ният дичи, цо даган гӀо до боху. И хьуна и сурт а чӀагӀдолуьйтуш, ахь маттаца ният дар бахьана долуш даган гӀо до цо. Цундела и ният маттаца дан мегаш ду, тӀаккха мелхо мела болуш ду бах Ӏелимаш нах. ТӀаккха хийла хаза герга ду вайн. ТӀаккха хӀинцалера современный Ӏелим нах цхьаьна, тӀаккха къаьсттина кегийрхошна юкъахь даьржина а ду. Маттаца ниет дар бидӀат ду, иза тиллар ду, мегар дац бохуш. Хьалха бахана болу баккхий Ӏелимаш нах мегар ду, имам ШафиӀи ву, Дела реза хуьлда цунна, Дала къинхетам бойла цунах, ламазе дӀахӀуттуш ниет деш хилла цо. Маттаца гуча а доккхуш, ниет деш хилла цо. ТӀаккха ШафиӀи санна болчу Ӏелимнех, цуьнан мазхӀабехь охьабогӀуш берш хуьлийла уьш, кхечу мазхӀабехь болу баккхий Ӏелимнах хуьлийла, церан пайхамар суннатехь кхетар, Къуръанах кхетар, церан кхетам чӀогӀа бу-кх хӀинцалера Ӏелимашнехал а. Цундела дукхах болу Ӏелимнах, хьалха бахана болу Ӏелимашнех и тийжина хьабаьхкина уьш. Цара мегар ду боху, тӀаккха дича мелхо а, мелехь а ду боху, дика а ду боху, дагана гӀо дар бахьана долуш. Муха хир ду и ниет тӀаккха? Ас ниет ди, масалан, делкъа ламазалахь, делкъа фард ламаз аьлла, делкъа бохуш ду, делкъа ламаз аьлла, зухр бохуш ду, дара делкъа ламаз, и гучу билгалдоккхур ду ахь, фард хилар билгалдоккхур ду ахь. Иза дега болх бу. Уггар хьалха даг чохь хила дезаш ду иза. Маттаца хьо гучудаккхар хьуна дагана гӀо деш ду. Маттаца гучудаккха ахь хьайн дагана гӀо хилийтархьама. ШолгӀа, тӀаккха хьалхара рукн и ниет дара. ШолгӀа йолуш йолу рукна ницкъ кхачар барамехь дӀахӀоьттина хила везаш ву иза. Ницкъ кхочуш мел ву, охьатаьӀний, охьахиъний, дӀатевжиний ламаз, фард ламаз дан йиш йолуш вац иза. Цуьнан кхочуш хир дац иза. Ницкъ кхочуш волуш цо и ца дахь. Амма цхьа цамгар бахьана долуш, дӀахӀотта, жима чоь чохь нисвелла, кхин ламаз дан меттиг бац, дӀахӀотта ницкъ кхочуш вац. Иштта меттигехь ницкъ ца кхочуш меттехь мегар ду. Амма ницкъ кхочуш мел ву, ницкъ кхочуш и мел ву мегар дац цунна. Цамгарца хуьлийла я муьлхха бахьанца хуьлийла, ницкъ ца кхачахь мегар ду, ницкъ кхочуш волчун мегар дац, ницкъ дӀахӀотта везар ву иза. Юха кхоалгӀаниг хӀун ду? Ламаз дӀадехкар ду-кх. Аллаху акбар алар ду-кх ламаз дӀадоьхкуш. Аллаху акбар алар ду-кх. Иза Аллаху акбар олу заман чохь цуьнан бехкам муха бу, ахь дина долу ниет дарий? Ахь ниет дуй, хьан хила дезаш долу ниет дарий? И Аллаху акбар олу заман чохь даг чохь хила дезаш ду-кх хьан иза. Масалан, ас ниет ди, делкъа фард ламаз аьлла ниет диний ас? Иза Аллаху акбар боху долу заман чохь сан даг чохь хила дезаш ду-кх иза. Нагахь санна и сурт сан даг чохь дацахь, Аллаху акбар сан даг чохь дацахь, ламаз нийса дӀадехкалур дац-кх. Ламаз дӀадехкалур лорур дац-кх. ТӀаккха уьш чӀогӀа тидам тӀебахийта дезаш белхаш ду уьш, къаргенаш ю уьш, йоккха тонкость ю иза, хьажа везаш ву иза. Ахь нах тергал ца деш долу хӀуманаш ду уьш. Цундела ахь Аллаху акбар аьлла дӀадоьхучу заман чохь хьан ниет дагца хила дезаш ду-кх, даг чохь и ойла ярий хьан? И ойла, и даг чохь сецца хила езаш ю-кх хьан, и лаам барий? Юха, дӀадоьхучу заман чохь Аллаху акбар бохуш долу дош лелор ду цо цигахь. Акбар, Аллаху эр дац цо, хийцина эр дац цо. Юкъахь пауза йийр яц цо, я хенаш йолуьйтур яц цо. Аллаху, юха Ӏийна, Аллаху акбар боху. Аллаху акбар эр ду цо. ТӀаккха кхоалгӀа йолуш йолу рукна и Аллаху акбар алар ду элира вай. ДоьалгӀа долуш долу рукна, доьалгӀа йолуш йолу рукна, йоьалгӀа йолуш йолу меже эр ду-кх вай ламаз. Цуьнан дакъа. Иза Фатихьа дешар ду. Ламаз бисмил дешар ду. Ламаз бисмил дешар ду цо. ТӀаккха нийса деша а деза цо иза. ГӀалатлонаш цӀена долуш. ГӀалатло шина декъе ду. ГӀалат шина декъе хуьлу. МаьӀна дохош гӀалат ду, маьӀна ца дохош гӀалат ду. И маьӀна дохош долу гӀалат дарий, буква хийцина хуьлийла ахь. Буква а хийцина, элп дарий, элп хийцина хьарф. И элп хийцина маьӀна дохадойла, я хьарк хийцина маьӀна дохадойла. МаьӀна дохош долу гӀалато, тӀаккха и цхьа рукн лорур яц. И лара мел ца лору, хӀокху вай вахьигаре еш йолчу хӀокху рукнашха, хӀокху дакъошха цхьаъ кхочуш мел доцу ламаз нийса хир дац вай. Цундела чӀогӀа тидам тӀебахийта везаш хуьлу. Ламаз бисмил дешар ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим бохуш дерриг оцу ламаз бисмилех аят долуш. Иза ламаз бисмиллех аят долуш аьлла вай иза билгал хӀунда даьккхи, оьрсийн маттахь подчеркнуть хӀунда ди аьлчи, тӀаккха цхьадолчу мазхӀабашкахь иза ламаз бисмиллех ца лоруш, и даккхар суннат долуш леладон дера. ТӀаккха хӀинца Цхьацца молодёжь, цхьацца могӀарш интернет чу а хьоьжуш, тӀаккха цуьнан царна и бисмилла ца доккхуш, ламазаш дан буьйлабелла дерг, цундела билгалдаьккхи иза. Вай мазхӀабехь, тӀаккха тидам тӀебахийта безаш хӀума ду иза. Ламаз бисмилла ца доккхуш ахь, даккха а ца доккхуш ахь, «Алхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин» аьлла хьо дӀавадахь, хьан ламаз хир дац. ТӀаккха чӀогӀа тидам тӀебахийта безаш долу хӀуманаш ду иза. Цундела ша хьаоьцуш дерг мичара хьаоьцуш ду, ша лелош дерг хӀун ду хаа деза. Вай мазхӀабехь вахьдиллинарг «Бисмиллахир-рахманир-рахим» бохуш долу дош, и аят, оцу суратул Фатихьа долуш ду, цхьаьний долуш. ТӀаккха «Бисмиллахир-рахманир-рахим, алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин» бохуш, хьо дӀа ца водахь, хьан хир дан ламаз хир дац боху маьӀна долу цунна. ГӀалат даккха мегар дац элира-кх вай. Юха цунна кхин хӀун бехкам бу? А вай до Аллаху акбар олу заман чохь а, а кхуза ламаз бисмилла доьшу заман чохь а, хьайна-хьайна хаза дезаш ду ахь олуш дерг. Масала, Аллаху акбар олуш чӀогӀа къа боху дац, шен дегӀана хаза дезаш ду-кх цо иза. Бисмилла доьшу заман чохь шен дегӀана хазар бехкам бу. Мотт хьебеш болчу дагахь дезаш хӀокху дац-кх, мегар дац-кх иштта. ТӀаккха цо ламаз дохо герга ду-кх. Цундела шен дегӀана хаза дезаш ду иза. Шен дегӀана хаза дезаш ду иза. Ницкъ кхочу барамехь, тӀаккха шен махарижул хьуруф, шен хӀора элп шен-шен даккха дезашехь доккхуш, шен и хӀора элпан дала дезаш долу шен сифат, куц дӀа а луш, дезаш дезаш ду. Амма доккха гӀалатах и маьрша мел ву, мегар ду цунна иза. Доккха гӀалат цо мел ца доккху. Элп элпиг хийцина хуьлийла цо, я хьарк хийцина, маьӀна галдолуш хьарк хийцийла цо, тӀаккха мегар дац. Юха кхин озалур дерг, диъ озалур дерг, суратул Фатихьа дешар ду элира вай, ламаз бисмилла олу-кх вай цунах. Пхи озалур дерг хӀун ду? РукуӀ дар ду. РукуӀ дар ду. Ламаз бисмилла дешна ваьлча рукуӀ дар ду. РукуӀ дар муха хир ду? Ницкъ кхочу барамехь букъ нисбина хила беза цунна. Иштта букъ нисбина хила безар бу цунна. Ницкъ кхочу барамехь букъ нахьа ницкъ кхочуш волуш сеттина Ӏийр вац иза. ТӀаккха и рукуӀ цхьанах кхеравелла дийр дац цо иза. Цхьа хӀума тӀекхетта, бархӀ шина аьлла, кхеравелла вахьтаьӀначохь цунах рукуӀ лорур дац. Ламазан ният долуш вахьтаьӀна хила везаш ву хьо цигахь. Ният и хила дезаш ду ахь. ТӀаккха бен рукуӀ лорур дац. Цхьа муьлхха бахьанаш, кхечу бахьанин вахьтаьӀна-кх хьо, ламазан рукуӀе таӀар доцуш вахьтаьӀна-кх хьо, тӀаккха лорур дац, цхьа ламазан аьлла вахьтаьӀнехь, тӀаккха лорур ду иза. ТӀаккха лорур ду иза. Юха цунна куц-кеп муха хир ду аьлча, букъ нисбина хир бу, хӀара ши куьг дарий, пӀелг жима даржийна а долуш, пӀелг жима даржийна а долуш, шина голан тӀе диллина хир ду. Шина гола яра йоккха вай. Шина кога, шина гола тӀе диллина ши куьг хир ду, букъ нисбина хир бу. Ши бӀаьрг ша сужуде гӀур волчу метте, ша корта тухур болчу метте, ши бӀаьрг цига хьоьжуш хир бу. Цигахь «Субхьана раббиял Ӏазим» бохуш долу тасбихь дар суннат ду. Суннат ду иза, дича дика ду иза. Нагахь санна, и рукуӀе вахана йолуш йолу меттиг, цо цхьа Ӏоз «Субхьана раббиял Ӏазим» аьлла, цхьа Ӏоз тасбихь далла барамехь, цхьа Ӏоз и «Субхьаналлахь» алал барамехь, цхьа тасбихь далла барамехь, масалан, цо цигахь кӀезиг, цхьа Ӏакъ и тем ца боккху цо, цунна рукуӀ лорур дац-кх. Цхьаверг хуьлу вахьтаьӀна а валлий хьалтаьӀаш. Цунна рукуӀ лорур дац-кх. ТӀаккха чӀогӀа тидам тӀебахийта безаш долу хӀуманаш ду уьш. «Субхьана раббиял Ӏазим» бохуш долу зикар дийр ду, тасбихь дийр ду вай цигахь. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Шеца там мел боцуш мах цӀена ву, веза волуш волу сан Дела боху маьӀна ду. Шеца там мел боцуш долчу хӀуманах, массо а кхачамбацарх, массо а сакхташха цӀена ву-кх, веза волуш волу, сийлахь волуш волу, веза волуш волу сан Дела боху маьӀна долуш. «Субхьана раббиял Ӏазим» аьлла. Цхьана дийнахь пайхамар элира боху, Делера салават-салам маршалла хуьлийла цунна: «أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته». Ма вон хили-кх, элира цо, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀума лачкъорехь ма вон хили-кх и нах аьлла. Нахах вон верг хӀума лачкъорехь верг ву хьуна иштта аьлла, элира пайхамаре. ТӀаккха шен ламазех лачкъош берш бу уьш, элира. Ткъа пайхамаран сахьабаша хаьттира: «يا رسول الله، وكيف يسرق من صلاته؟» Шен ламазех хӀума муха лачкъадо те, хьай Делан элча? ХӀума лачкъош, нахах вон берш хӀума, шен ламазех хӀума лачкъош берш бу, элира пайхамара. Юха хаьттира цуьнга: «Ламазех муха лачкъадо, хьай Делан элча?» аьлла хаьттича, пайхамара элира аьлла: «لا يتم ركوعها ولا سجودها». Шен рукуъ, шен сужуд кхоччуш ца дар ду иза. Шен рукуъ, шен сужуд, рукуъе вахча тем беш, тӀаккха хьалавеача тем беш, шен сужуде вахча цигахь тем ца беш, шен тем бан безашехь тем ца беш, и белхаш ца лелор дар, иза тӀаккха къола дар ду аьлла, ша шена къола дар ду аьлла. ХӀунда аьлча ял эшор долу белхаш ду уьш. ЯлхолгӀа дерг: الاعتدال بعد الركوع. Рукуъе ваханчул тӀаьхьа хьалавар ду. ИӀтидал олу цунах, дӀанисвалар ду. И дӀанисвалар вай рукуъехь муха элира цхьана, кхечу хӀуманна дуьхьа долуш, ламазан, Ӏибадатан рукуъ вахана хила везаш вара-кх, уьзза иштта хьалавеана хила везаш ву иза. Уьзза хьалавеана хила везаш а ву иза. Ламазан хьалавогӀуш, цхьана кхечу хӀуманна дуьхьа хьалавеана хила везаш вац-кх иза. ТӀаккха цунна цигахь а, хьалавеана заман чохь а, цхьа оцу тасбихь дала барамехь мукъане а тем беш хила везаш ву иза. Тем бан беза цо. Цхьа оцу тасбихь дала барамехь мукъан тем беш хила везаш ву иза. Бу шуна вайна юкъахь, бу шуна хӀоранна чохь буй ала мегар долуш, сиха ламаз деш нах бу иштта. ВахьтаьӀна а валлий, сиха дар хӀун ду, гуттаренна а сиха дар дара, и ду вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха хӀора шен рукуъ, шен сужуд а кхочуш ца деш. Рукуъе воьду, рукуъехь Ӏийна ца Ӏийна барамехь, хьалаварций цхьа вахьа воьду-кх, ах-ух хьалавогӀуш волуш, цуьнан ламаз хир дац. Ткъа хӀоккхул хенаш дӀа а йохуьйтуш, тӀаккха хьоьгуш, тӀаккха нийса ца хилахь, къа ма хуьлу вай. ЧӀогӀа къа ма хуьлу вай. Цундела чӀогӀа тидам тӀебахийта безаш хьал ду иза. ЧӀогӀа тидам тӀебахийта безаш хӀума ду иза. Йо, и иӀтидал дарий, дукха вахвалар, дукха ваха а лур вац цигахь. Ну, вахвала а мегар дац цигахь. Масалан, иӀтидал хьала а веана, тӀаккха цхьацца доӀанаш деш хуьлийла, цхьацца тасбихьаш деш хуьлийла, цхьа зикраш деш, дукха ваха а лур вац и цигахь. Гуттар а цхьа хӀинца вахвелли бохуш болу барам барий Ӏадат, дукха вахвелли кхара бохуш болу. Иза а бер бац цо. ХӀунда аьлча ша иза, и иӀтидал хьалавар ша йоцу рукнех рукн иза, йоцу рукн иза. КӀезиг долуш долу хӀума ду иза. ТӀаккха ворхӀалгӀа дерг хӀора ракаӀатехь шиъ сужуд дар ду-кх. ХӀора ракаӀатехь шиъ сужуд дар ду-кх. ХӀора ракаӀатехь шиъ сужуд дар ду-кх. Цхьа сужуд дина Ӏа ца Ӏаш, шиъ сужуд деш, и сужудаш дар ду-кх хӀора ракаӀатехь. И сужуд дар муха хир ду аьлча, пайхамар муха боху, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна: «أمرت أن أسجد على سبعة أعظم», боху пайхамар. ВорхӀ меженна тӀехь сужуд де аьлла амар дина шега. Хьаьжжий, ши куьгий, ши голий, кога и пӀелгаший йисташ ярий уьш, вай вахь сужуд дахча дӀахӀуттуш долу белхаш ду уьш. Оцу ворхӀ меженна тӀехь сужуд де аьлла амар дина шега боху Дала. Вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. ТӀаккха хийла хаттар кхоллало цигахь. Цхьаволчунна иштта куй тиллина ло цхьаволчо ламаз. Куй тиллина до. И куй тиллина хьаьж цӀена а доцуш ламаз дан мегар дуй цо, я меш хуьлийла цунна, дерриге хьаьж къайладоккхуш. Цуьнан ламаз кхочуш хир дац. И хьаьж цӀена хила дезаш ду боху Ӏеламнаха. ЦӀена хила дезаш ду иза, лаьтта цӀена кхета дезаш ду иза. Ах кхетта а дуй, ах кхетта а цӀена хила дезаш ду иза. Цхьаволчо дерриге цӀоцкъамаш тӀе кхаччалц вахьа куй балахь, пес елахь хуьлу, сужуд до. Иза лорур дац боху хуьлу иза. И лорур дац. А кхидӀа йолу хьан куьйгаш, голаш и каранаш долуш дан мегар дуй, тӀаккха куьйгаш къайла мегар дуй. Иза мегар ду, цо зен дийр дац. Амма оцу ворхӀ меженна тӀехь сужуд де аьлла элира пайхамар шега, Дала амар дина аьлла. И хьаьж цӀена хила дезаш ду-кх цигахь. Оцу ворхӀанах цхьаъ хьаьж цӀена хила дезаш ду-кх. Цхьа дакъа хилла, цхьа часть хилла а дарий, и цӀена хила дезаш ду-кх. Мешо а зен дийр ду, меш ялахь. Я тӀаккха, я куй, цхьа тӀетиллина хӀумано зен дийр ду. Цунах тера, масалан, хьо кхин хӀун хуьлу ца деза цигахь? Хьо меттах хьийча, хьуна буха нисвала ца веза, хьуна сужуд дечу юкъа нисъяла ца еза, хьо меттах хьийча, меттах хьуьйр йолуш йолу бедар нисъяла ца еза. Масала, капюшон башлакх эр ду-кх вай. Башлакх йоккха ю, башлакх бух, башлакх тӀе хьаьж деттарх сужуд лорур дац хьан цунна. Башхаллакх те хьажа деза. Масала, деха пхьуьйш долуш хӀума ю хьуна тӀехь, и хьан пхьуьйш кӀел нисделча, цу тӀе сужуд дар, сужуд лорур дац, хьо меттах хьийча, меттах хьуьйш хӀума хила ца еза хьо бухахь яр. ХӀунда аьлча цига юкъъелла пардо хила ца деза, хьан латта, хьуна лаахь сужуд деш долчу латтаний, хьан хьажаний юкъабелла пардо хила ца деза. Масала, хӀокхахь, хӀокху меттигний сан хьажаний юкъабелла пардо хила дезаш дац. А иза пардо хуьлу. Юха кхин а хӀун бехкам бу цигахь, сужуд деш заманчохь дин бух бари вай, иза айбелла хила беза, кхара хьалхара хӀокху коьртала иштта сужуд дан мегар дац, а корта хӀокхахь болуш. ХӀара дин бух айбелла хила беза, хьан сужуд вахча ша бух хьалтаьӀа вай, дай, иштта хила безаш ву хьан сужуд деш. Иштта хила ца деза вай. Пардо хила ца деза боху, хьажа охьакхаьчча хила дезаш ду боху. Хьажа цӀена хила деза боху ду-кх. Мешца дӀахьулдина хуьлийла хьан иза, я цхьана коьртачун хӀуманца дӀахьулделла хуьлийла хьан иза. Коьртахь хӀума йоцуш ламаз дан мегий? Коьртахь хӀума йоцуш ламаз дан мега. Дера мега. Коьртахь хӀума йоцуш ламаз дан мегар ду. Амма коьртахь хӀума йоцуш дича гуттар а дика хир ду. Иза коьртахь хӀума лелор вай суннатех болу болх ма бу вай иза. ТӀаккха мел болуш хир ду. Кхин цхьаъ хӀун ду, коьртахь хӀума яц, ахь ламаз нийса дина бахийла дац вай. И ала мегар дац. И бахийла дац вай. Хьо нагахь санна вай даггара вай хьехар дан лаьаш делахь, коьртахь хӀума йолуш дича дика ду бохуш долчу хӀуманна царна хьекъал дӀадала деза. Амма ахь коьртахь хӀума яц аьлла ламаз динчун ламаз а ца хилийтахь, дӀочо оьгӀазван хьан ламаз а ца хилийтахь, эцу юккъара галболуш болу барт иза доккхох ду. Иза тӀаккха, иза Ӏовжаме хӀума ду, иза кхераме ду, иза галдаьлла ду. Амма коьртахь хӀума йолуш ламаз дича, тӀаккха еха тӀе хӀума йолуш ламаз дича, иза мел алсамо хьастагӀа а дийцира иза, ламаз дӀахьуллучу хенахь хаза шен тӀехь еха бедар йолуш, тӀаккха шен ламаз гӀиллакхаш ду уьш. Ял алсам хир ю-кх цунна и белхаш дахь. Амма ламаз тӀера дер дуй цунна? Ламаз тӀера дер ду. Бехк боккхур баций цуьнга шариӀато? Бехк боккхур бац цуьнга. Амма йолехьара кӀезиг хир вуй те аьлча, хаттар цигахь лаьттар ду. Хаттар лаьтташ делахь, цигахь лаьттар ду. Цундела, тӀаккха, баккхийча даиман шайн коьртахь ламаз тӀехь болуш боцуш, шайн коьртахь хӀума лелар бахьана долуш, царна мелла а жимма вай хӀокху заманчохь долу мелла а хийра хета. ТӀаккха цхьана агӀор вай кегийнаш баккхийчарах кхетча, баккхийнаш вай кегийчарах кхетча, тӀаккха дика и некъ цхьаьна дика дӀабалур бу вай. Ткъа вовшах кхеташ ца хилахь, тӀаккха цунах дегабоамаш хир бу, и дегабоамаш ша дика хир бац. БархӀалгӀа дерг шина сужуд юкъахь охьахаар ду. Цхьа сужуд дичи хьала а вогӀий, кӀезиг лахло-кх вай. Шина сужуд юкъахь охьахаар ду, бархӀалгӀа сужуд. БархӀалгӀа долу рукн, бархӀалгӀа йолу рукн. Иза шина сужуд юкъахь охьахаар ду. ТӀаккха дукха охьахиъна волуш дукха охьахаалур вац иза. Дукха охьахаалур вац иза. Цхьа тасбихь далла барамехь охьахиъна охьахаа веза иза. Кхин хӀун ду? Вай рукуӀехь ма-хиллара, и сиха лелахь кхочуш а хир дац иза. Цундела цхьа кӀеззиг тембе бу цо. Цхьа Ӏовса тасбихь далла барамехь мукъане тембе бу цо. Цигахь деш доӀа ду: «رب اغفر لي وارحمني» олуш доӀа ду цигахь, масалан. Бес-бесара хир ду уьш. ДоӀа ду цигахь. Суна гечде, соьх къинхетам бе боху маьӀна ду цунна. Юха исолгӀа дерг тӀаьххьара охьахаар ду. ТӀаьххьара сужуд дина, аттахьият деша, ташаххуд деша дара, аттахьият деша, тӀаьххьара охьахаар ду. Эс тӀаьххьара итолгӀа долуш, итолгӀа дерг хӀун ду? ИтолгӀа йолу рукна, и тӀаьххьара охьахаарехь аттахьият дешар ду. ТӀедам хилийла шу, хьалхара аттахьият ца боху-кх, тӀаьххьара охьахаарехь аттахьият дешар ду. ТӀаккха цунах вайна хӀун билгал ду? Хьалхара диъ ракаӀат долуш долу ламазехь, шиъ аттахьият доьшуш долуш ламазехь, хьалха доьшуш долу аттахьият, иза суннатех хилар билгал долу-кх вайна. Ахь и дитинера аьлла, хьан ламаз догӀур дац-кх. И дитинера аьлла, хьан ламаз догӀур дац-кх. Хьалхара. Хьалхара аттахьият. Шиъ аттахьият долу меттиг ю вай юьйцуш ерг. Шиъ аттахьият долу меттиг ю вай. Амма цхьа аттахьият долчу меттехь, тӀаккха шолгӀа аттахьият тӀехь дешна дерг вай дан деза. Иза билгала, эрсанна, тӀаккха чӀагӀдина ду. Дан дезар долуш ду. ИтолгӀа йолу рукна тӀаьххьара охьахиънача аттахьият дешар ду. Аттахьият дешар ду. Аттахьият тӀаккха бес-бесара кепаш ю, вай лелош йолу кеп дӀайоьшур ю-кх вай цига. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد аьлла, иштта дӀадоьшур ду вай. пайда аьлла, ваха дийша еза. Юха ша вай ламаз бисмиллахь дӀадоьхуш Аллаху акбар олучу нах вай муха алара, и хезаш хила деза элира-кх вай. И аттахьият хезаш хила деза, шен дегӀана хезаш хила деза цунна. Ткъа юххарчу новкъарло е бохург дац, юххарчу новкъарло яр дика хир дац, мегар дац иза тӀаккха, дика хир дац иза. Амма шен дегӀана хезаш, цхьа шовкъ-дам олу вай, ша шена хезаш, хӀета бехкам бу цунна. Ахь Аллаху акбар олу заман чохь хаза дезаш ду хьуна иза, ахь ламаз бисмилла доьшу заман чохь хаза дезаш ду хьуна иза, ахь аттахьият доьшуш хаза дезаш ду хьуна иза. А цул тӀаьхьа вай ламаз бисмилла тӀехь доьшуш долу сураш уьш суннатех долу белхаш ду. Суннатех долу белхаш ду. Вай хӀинца дуьйцуш дерш, оцу ламаз тӀехь коьрта ца хилча йиш йоцуш, коьрта меженаш юьйцуш ду вай. Церах цхьаъ хьан кхочуш яцахь, хьан ламаз духур долуш, кхочуш хир доцуш. ЦхьайтталгӀа дерг пайхамарна салават диллар ду. ЦхьайтталгӀа йолу рукна, цхьайтталгӀа долу дакъа пайхамарна салават диллар ду. Аса тӀаьххьара аттахьият дешчул тӀаьхьа дарий, пайхамарна салават диллар ду. Вай тӀаккха тидам тӀебахийта, шиъ аттахьият долуш меттехь, диъ ракаӀат долуш меттехь, шиъ аттахьият доьшуш вай доьшу, шишша бисмилла дӀа ма даьллехь. Хьалхара аттахьият тӀехь пайхамарна салават диллар куц муха хир ду вай? «اللهم صل على محمد», аьлла, хьалхарчу Мухьаммад тӀехь совцур ду вай. Хьалхара ракаӀат, хьалхара аттахьият доьшуш. ШолгӀа аттахьият доьшуш, тӀаьххьара шина бисмиллахь доьшуш ду-кх шолгӀа аттахьият дуй. Цигахь шолгӀа Мухьаммад тӀехь совцур ду вай. Муха? «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد», аьлла. ШолгӀа Мухьаммад тӀехь совцур ду вай. «وسلم» тӀеэр дац вай. Амма цхьа аттахьият бен доцуш ши ракаӀат ламаз ду-кх, тӀаккха Ӏуьйра ламаз хуьлийла, я муьлхха а суннат ламаз хуьлийла, цхьа аттахьият бен доцуш. Цигахь доьшушехь шолгӀа Мухьаммад тӀехь совцур ду вай. Доьшушехь иштта дӀадоьшур ду. Муха? «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد», аьлла, шолгӀа Мухьаммад тӀехь совцур ду вай. Цхьа аттахьият бен доцуш ламазехь. Шиъ аттахьият долуш ламазехь, первый аттахьиятехь «اللهم صل على محمد», аьлла, хьалхарчу Мухьаммад тӀехь совцур ду, шозлагӀа аттахьиятехь шолгӀа Мухьаммад тӀехь совцур ду. «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد», санна, масала. Юха вай ма-аллара, и салават дуьллучу хенахь а, тӀаккха вай пайхамар цӀе а йоккхуш дилла дезаш ду-кх и дуй, вайна гӀардаьлларг лело ду-кх вай иза, тӀаккха бес-бесара хилла. Вай пайхамар цӀе а йоккхуш дилла ду вай иза, «اللهم صل على محمد», аьлла. Или Расулуллах олийла, я Набиюллах олийла. Ну, пайхамар вай гӀардаьлларг лелайча, вай девлла кхин тӀедетташ хӀума а дац. Иза вай дегӀан хезаш дилла деза-кх вай. Вай дегӀан муха хеза, ламаз бисмилла муха эр вай, вайна хезаш дезаш деза. Юха 12-гӀа йолуш йолу рукна салам далар ду. Хьалхара салам далар ду. Хьалхара салам далар ду. ЦхьаӀо салам далар ду. ШолгӀа далар суннатех ду иза. ШолгӀа далар суннатех ду иза. Салам далар куц муха ду? «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча кӀезиг болу барам бу, кхоччуш болу барам «Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах» алар иза ду. ТӀаккха цхьаволчо гуттар а чӀогӀа иштта ворта тӀехьа а ца оьшу. ТӀехьа волчун шен, хӀокхунна бесниг галла барам буй? ТӀехьа волчун бесниг галла барамехь дӀахьаьжча кхачам бу иза. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах». ТӀаккха хӀокху агӀор шен суннат кхочуш, хӀокху агӀор салам лур ду цо. Иза 12-гӀа рукн яра. А пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, цо салам луш, аьтту агӀор салам лора цо, аьрру агӀор салам лора цо. Цунна юьхьий кӀайла гуш ма хуьлура цо салам делча бах, тӀехьа хьаьжча, тӀаккха юьхь дӀагича кхачам бу цигахь. Ткъа цхьаволчо иштта корта а лестош хӀума хир ду. Муха «Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах, ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах» эр ду. 13-гӀа йолу рукна, тӀаьххьара йолу рукна, тӀаьххьара долу дакъа, иза вай хӀинца дийцина йолу рукнаш яра, и дакъош дара, церан рагӀ ларъяр ду. Церан къепил тергалъяр ду. ХӀора шен-шен хила дезаш нийят, ницкъ кхача барамехь дӀахӀоттар, шен бисмилла дешар, тӀаккха Аллаху акбар ала, бисмилла дешар, рукуъ, сужуд, шен-шен дерг, шен-шен харшахь хьадар ду. Порядок яра, церан ларъяр ду, тӀаьхье хьалхе ду, шен-шен метта вадилар ду. ТӀаккха ер белхаш лардича, тӀаккха ламаз цунна кхочуш хир ду, ламаз нийса а хир ду. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала, тӀаккха вай лелош йолу Ӏамал уггар хьалха АллахӀа Шен дуьхьа хуьлуьйтийла вай, Шен дуьхьа яр лойла вайн, нийса яр лойла вайн. Цундела вай чӀогӀа Ӏамо дезаш хӀуманаш хуьлуш, леррина тидам тӀебахийта безаш хӀуманаш хуьлуш, вай жима болх бацара, жима Ӏибадат ма дацара, дин бӀогӀам бу хӀара ламаз, пайхамар тӀаьххьаршна са ийзош волуш, дин долчу васиятех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, васиятех васият ду ламаз ма дита бохуш, ламаз, ламаз бохуш. Цундела жимачо а, воккхачо а шен чохь цхьаьна дӀаӀамо дезаш, дӀахьеха дезаш долу Ӏибадат ду хӀара.